Sai pasaut ma siulaonnami na hombar tu patikmu na hombar tu roham. Pasisi sian hami roha sibolis, paholang sian hami roha hajahaton, pamasu Tuhanku tondi na sangap, tondi na badia, tondi panondang i, dohot patik na tingkos roha na denggan, asa maringan di pangisi ni badannami roha habonoron i. Sian an ma hita sude, sian on ma, sian pamulaan ni. Sian an ma hita, sian an ma hita sude. Jadi mauliate ma di Ompunta Tuhan Debata Mulajadi Na Bolon. Ala naung singkop di ulaon paradaton saur matua. Dipasahat hamu hombar tu Boru Parmalim, i ma na laho manggohi di ulaon na laho paborhathon, i ma amanta Ompu Ramot Doli marga Sitio on tu pinamborna. Saotik hata sidohonon tu hamu apala bona hasuhuton. Naung hubereng hami jala naung huparsaksihon hami dung matua Ompu Ramot Doli on, tung mansai bagak do hamu sude, marsiiringiringan do hamu saluhut na angka na marhahamaranggi, rap dohot angka borumu maradophon nang hulahulamu. Pinasaksihon tulus do roha ni on na mangolu i. Di haporseaon i pe tulus do. Nang di parborhatna i pe poda tu hamuna sian amanta Raja na Siak Bagi, didok do i, ingkon paguruhonon do na binoto. Tarida do i sian pangalaho ni Ompu Ramot Doli on. Nang tu hamu pinomparna pe saluhutna. Naeng ma gabe sitiruon pangalaho ni Ompu Ramot on. Olo ma hamu marsungkun, olo ma hamu elek, na tau olo ma hamu elek marsielekan, asa jumpang hamuna i ma holong dohot dame. Hupasaksihon di partingkian on i ma na mangulahon adat. Di hamu angka na marhahamaranggi saluhutna Raja Sitio, rap dohot angka borumu maradophon hulahulamu. Sisada tahi do hamuna, sisada lulu. Songon nidok ni situatua ma dohonon tu hamu. Asa balintang ma pagabe na nitabotaboan. Arimu hasuhuton ma gabe, ala denggan do hamu marsipaolooloan. Martangiang ma hita. Ale Amang na sangap na badia, sai longai ma siulaonnami na sombar tu patikmu na hombar tu roham. Sai pasaut ma siulaonnami na hombar tu patikmu na hombar tu roham. Pasisi sian hami roha sibolis, paholang sian hami roha hajahaton, pamasu Tuhanku tondi na sangap, tondi na badia, tondi panondang i, dohot patik na tingkos roha na denggan, asa maringan di pangisi ni badannami roha habonoron i. Ale Amang Raja na Siak Bagi, sahata saoloan ma hamu angka amanami na marsangap na martua, naung marsiak bagi humongkop hami di banua tonga on. Sahata ma hami manungkun bogasmu, partungkoti ma hami marhite patikmu, bui ma hami marhite uhummu, jala saongi ma hami marhite asi ni roham. Amang Batuan Raja Malim, rimpun ma hata pangidoannami on, sahadathon tu Ompunta Debata Mulajadi Na Bolon. Ale Ompung Debata Mulajadi Na Bolon, Ho do Debatanami na manjadihon hami, marhahomion do Ho manjadihon saluhut nasa jadijadianmu. Godang do sitabunianmu di bagasan parngoluonnami. Sesa ma saluhut nasa dosanami. Palohot ma hami marsiraisan di hatam. Padohot ma hami marparulan di tonam. Pasiat ma hami marojahan di patikmu. Jangkon ma hami mangolu di bagasan uhummu. Pasupasu ma hami jolma na marguna jala marparbue di adopanmu. Habonaranmi ma na mangaramoti hami tongtong. Anakmu Patua Raja Malim rap dohot saluhut angka pinabangkitmu do pangutannami. Pareakkon habangsam, manjalo tua na so halompoan pinaradem hangoluan ni tondinami. Mauliate ma di sangapmu, Tuhanku, Tuhanku, Tuhanku. Jala Debatangku, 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 na bonar jungjunganku. Borhat ma ho, Ompu Ramot, uli dipataru habonaran ni angka na marsangap na martua i ma ho. Sahat ma tu hamu. Ale nagari padoha ni aji, ala naung jumpang panjouon ni Ompunta Debata di parbadanon ni Ompu Ramot Doli on. Ramot ma ho, paima ro panjouon ni Ompunta Tuhan Debata di hangoluan na saleleng-lelengna di ari paruhuman i. Ama, masih baen ma.